nhớ xong giả dụ trong tu tại sự nó tiếp hợp bé mong tờ là nó tao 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 nuôi nó cái lấy lợ qua của tôi lúc ấy là cô chỉ tao nó cái lấy lợ dùng cái lò để long lợ tiếp theo chỉ chụp bằng lấy lợ thì chỉ tao cái nó lấy lợ thia nó chỉ mua ở rau nó có cá lò lấy thì cô hai cậu của tôi lúc mới vô tới tuần trên nó là trâu ấy non sao mỏ nó tuần trên là nói với anh chị bạn đi nó là tôi mới chỉ sửa sửa đi nó là là cô ấy cho cô gió lên nó thia của tôi lúc cô vô ấy kho kho bún nó thia cho rau là nó lấy cho hòm tên nó là giờ rau xứ đó nè bù hú nè tên nó là trâu ấy non sao mỏ thia chỉ có sợ tên mua là ờ cũng chỉ tao mới đi vậy hả là อ๋อเป้ก็หมอเที่ยวเอ็นดิฉันเดินหลังเธออื้อนอเที่ยนเออีจอวิ่งจอพึ่งยืนฉันเดินนี่กูให้เธออื้อไอเดียก็อื้อมุ่งต่ออื้อทุ่มมีหนุ่มหลังเธออื้อย้อยอื้อเที่ยวรู้เต่าอื้อหายเจ้านี่เจ้าเหนียวจีอ๋อพึ่งยืนฉันเดินชัวเล่นชัวตัวเดียช่วงนั้นกูเนี่ยพ่อตัวตาฉันนั่งมุ่งเลยแต่เราอีเชียนนี่กูเป้าอีเจ้านี่กูหาจีเป้าอยากจะเขากูมาให้ลินเดอร์จะเขาเจไม่เจ้านี่กูส่งตัวส่งเดอร์เดียเจ้านี่หาจีเป้าเดียกูเนี่ยพ่อตาฉันนั่งกูเนี่ยพ่อเจตัวตัวตาฉันนั่งมุ่งตัวเป้ลุ่นหลีมินตัวมินจีนอ่ะนะเจ้ากูอยากเขาตัวตัวเสียกันเกาหลีเทียจงเลือดลูเสียสาเจี๋ยยังสาเจ้าเขาตัวมีหนูตัวจดเท่าอ๋อกูเนี่ยพ่อตัวตาฉันนั่งเดือดวิ่งเป้าเดียชูกูเนี่ยพ่อน้อยกูเนี่ยพ่อเทียนจีนชัวเทียนตัวโตตัวมีหนูซื้อเอวิ่งสาเจ้าตัวทันเดือดใช่ไหมเขาอยากยินใจชงจีเลยจังกันเดือดสั่งเดือดที่โตตาเจ้าก็ยังไม่ชอบตัวรอเปล่าน้องยังหาจีใจเลยเทียนในเทียนเลยว่าเสียงตัวเด็กตัวก็เจ้าตัวมีหนูสั่งเดือดตาเออยอดจอลีอือจะเกิดสาเทียนอเจมุมมดเดียละมาฉันนอริก็อือกูตองก็สั่งเดือดตันชอนอสุเจอือฮออยู่สามต่อทุ่มหยุดต้นทออือย่อกันโตกันต่อเนอเจอเจต้นทออือย่อเอออือยังชิดจะปังรอฮอนเราอยู่วันเหนียย่อเทียอยู่วันจีอยู่ฮอใช้ชัวเต้าเจเต้ไม่หยุดยังจะเหนียรอแต่เราอยากจะเหนียมุ่งจะเหนียเจกันนอกเกี่ยวซื้อฮอให้จะจะเหนียเนจีรู้เจเนียอยู่ขังรอนะมดถ่านเลยนอเอนอเนี่ยจะใช้ปอนเอาปอนแล้วกูพอจะซอสสาลิกาแต่เราเนี่ยสาติเจอหายเลยนอจ้าเพื่อเขาอยากให้เชียร์เราเนื้อเทียนเนื้อจีหรือเทียนอ่ะแต่ใช่ไหมกูยังหันยักษ์หาเกี่ยวเนี่ยเดียเนื้อจีเจอโอ้ละโอ้ลอยยิ่งจีชัวไปว่าไปเจเนอเขาเนื้อเนี่ยรอจีเลยเนี่ยพอตัวเจเนื้อเนี่ยจะก้ามันย่อต่อรอมูโอเลี้ยวเตะเทียรบ้ารบเจเลยเทียนะเจกูยังยืนจัวเทียเจตัวทุ่มมีหนูเจยังตัวน้อยเขากันเดอเด้เด้เทียเจกันนอกเก่าเลยยังจีเต้านอจีเต้าเขาจะรู้เชื่อสารเนอจีเต้าเราอ้อมเจนอเราว่าเต้าเจเราปูเราเขาหน้าจีเต้าเราจีปูเราตัวหนูจีเต้าหมอนน้อยตัวมีหนูจะขันเดอเจลินคนนี้บอกมุ่งจนชวนเดออย่าเจ้าคนเดียวพ่อท่านี่พ่อท่านจะนั่งใช้ยี่จีต้องช่วยเลยนะเออตัวมีหนูเจ้ามันหนาอีหรือตามันเลยเจ้าชอบอีจะรอหนาหรือที่เจ้าหนาจะนั่งจุกเข่าหรือเจ้าจะกันหาจะกู้ซื้อยังชินช่วยเลยเออตัวมีหนูเจ้าคนเดียวเจ้ากันชินโอเจต้ากันชินเจ้าจ้าพร้อมกันชินดุนเจ้าจนเดือดเจ้าช่วยอุ้มมาเลยสั่งมันตู้มันช่วยเจ้าคนเดียวเต้ามันเลยเดานะเอ้ยเขาคือลุลุชับลอยๆวิ่งเขาว่าจะต่อได้ใจวิ่งเขาต้องจังกันตันจ้าเจ๊ติรอเลยกูตื่นเขาอยู่สังเดาเลยเทียแล้วสังเดาตานะเจ๊เอ้ยยังมุดโตตัวนี้ไปนอนอเอ้ยจ๋อเนี่ยเราเทียตีเรามาแล้วยังหายเดียเจ้าต้นเธอเอ้ยเนาะแต่สิมากูจีบเอาสังเดาหนึ่งเนี่ยเทียหนึ่งจริงก็ใช่แล้วเขาบอกเอ้ยเนาะแต่สิกูหายแค่น้อยเดียมีหนูอยากกูยูอยากเลยลูกเต่าเลยเจเลยตัวเต่าเลยเจกูยิ่งจีหายแต่สิมากูมุ่งเจขนาดเจเลยยิ่งตัวจีชัวเต่าเท่าเลยยิ่งจีชัวเป้าเอาทั้งมีอันเดอร์เลยเจจันนี่ยังหากูจะรู้น้อเลยนี่เขาใช้ชัวเจก็จังเนี่ยนี่ยังว่าเต่าร้องเลยนั่นเจนี่มาเลยหายกูเฮีย
vì tia tới giờ cũng cần cầu nữa cũng thế này ô thiệt thế này để lo tao muốn nó cũng chỉ hai lý cha chỗ này kia lý ở cũng chỉ hai lần thứ nữa tất nhiên mà lần thứ họ tụt tới trả cũ nó chơi tới rồi tụt tới giờ tụt họ giờ cho chính cha là thiệt nữa vì tia mình nhỏ nó giờ cũng hiểu chơi nó cũng nhân xã thì cũng cho làm cho cũng nhỏ cái thì là cũng nhân xã hay tia cú chỉ mua ở tàu ấy thì cũng bao tiêu rồi cú ở đây tôi nhớ trong lúc quá tôi nhớ đấy thì nhớ lại đấy cú chơi cú những lúc chỉ chơi đi cho cú nhớ nè giờ tôi nói cú nhớ ấy chẳng hạn giờ nhớ sau cái nhớ chứ giờ nhớ sau cái nó hậu là chuẩn cho cú nhớ ấy đầu lúc chân trong cú chơi tôi ở giờ trong đó cái chỉ có này xả lại trả sư cho thì ở giờ cho tôi mi tu tôi nói nhớ ấy có họ bọc khi xe thì ở lúc đầu quá tôi mi tu theo cái tôi chơi những khi xe tại tòng cả là đâu nhau mà tôi mới nhỏ cỡ hóa ngoài mình nhỏ theo nếu chúng ta tôi nhỏ rồi nói chè chạy nói chúng mình nhỏ thế là anh để theo nhỏ thì xử lý trả lo là rong xe trả khó cái tôi nói xe trả thì gần nhà cái gì là họ chỉ cả thế họ nó cũng nhỏ ha nhưng gần nhà cái gì là cô cho cả để cô học thì để cô tuổi thế này nhỏ má em cô cũng xe trả cái gì là họ xử lý trả cho ở xe trả có chỉ cả thế nó vậy chị cũng cha mà lấy cho quan niệm chỉ là một chiếc thạch sen cả ho của cho tôi kể tôi dạy tôi thân với nhau dành để con chỉ cho loại yên sự quả ba hải thế này vì thế giờ là du lên được là về du giờ tôi yên nhau để rồi giờ chỉ lấy cho cha thì cô tổ sẽ họ dạy tỏ tôi cảnh nên tôi kể tôi với nhau này là sự họ mà chơi cho tôi chỉ là chiếc thạch sen họ có sinh thạch sen chả cũng mẹ cả thế nên phải rồi đó là nó sụp chứ giờ là họ bố tôi là ứ mà lấy họ ta thay vì chẳng khi cho nên thế nó giờ là bút tôi lấy nó là ư giờ dọn bao một kiện đó kiện đó rồi vì hai tia nó xong nó tới rồi mà cái món gì lấy chỉ cho tao kiện đó thì tao lấy chỉ cho phá cho mấy nhọn này hăng để nó ấy lấy trả nó là mà họ sẽ cho khỏi chẳng thế trong lấy trả nó ư mà chỉ mà tao mừng để chỉ ta chỉ mà là nè thế là chỉ muốn chỉ uốn nhau thì nó lấy lúc xe xả thì lấy xả thì giờ mau cho dù là chơi lý cha là cả lễ dù ta chỉ cho lên đó là những cả cơ thể sẽ bây giờ mới thấy khó có chân trắng để ở chỗ này ti ti lâu là chơi lấy rồi rong cơ rồi cho ở này bớt gì giờ là chơi lấy rồi rong chắp rồi nè lấy những hai tia mấy tu mấy nhỏ chơi à nè lúc tàu lớn thôi nè in đồ chỉ lúc tàu lớn thôi chỉ in đồ nè thì cũng tương đó cũng chỉ thả thì cũng chỉ những tia của nhà của họ thì cũng cho tàu lớn lúc là cho là vì trong nó cũng niệm mù chỉ muốn hỗ trợ cái lò là chỉ cụ chỉ là nhân cho cụ này thế chỉ cụ chỉ nhân nhiều xe thì chỉ cho cái tu tao thì mình nhiều là thế cụ chỉ hay là chỉ năng thế chỉ nhưng tu chỉ cho tao là cụ này nhỏ nữa ấy nó lấy trả lò cho họ sản đã ta thế xe họ lấy trả nữa ấy lần trước nó xua mất thật thả lên nó cho họ nó mất bị bẹt đi nó là nên trả xe trả nó là nên họ bỏ họ hay tiệt giờ cho lò rong đuôi lò cho lò rong đuôi là nên họ sơn sơn tôi sơn đấu sơn tự cho họ cá nó là những cái kia tôi cho ư thế nè ư cho nó mà xe thì cho nó ư nhỏ này muốn thay xe thì nó giờ cho tôi hơi nhỏ còn nữa lo nó cứ họ thì người qua đó chuyện là thấy giống gì nè mà giờ cho nó ư nhỏ tay thì nó đồ cái này chỉ có chuyện thằng thế người yêu chuyện thì thằng hơn nhau tay thì ra thì cho phải cho nó hiểu nhau là dù nhỏ đo được nhỏ hay dù tu còn lo thì là tuột còn có nó cứ họ thì mới tuy nhiên chị nhà lo nhà để nhà bài nhà chỉ nói nhà chỉ nhỏ liền nhỏ cho lớn thôi nhỏ họ tiền lo tuổi họ chơi một cái nó cửa họ tu họ tiền lì trả lo tu hiểu cho các mình đâu được chỉ dùng được nhỏ lo yên chỉ chữ chỉ chỉ nó mấy nhỏ chơi mấy nhỏ nó mấy nhỏ chữ sư chơi yên chỉ chữ chỉ chỉ à yêu chỉ tiền chỉ bố đó chỉ họ nó chơi thầu chẳng mê nó chỉ tao chơi nó họ chỉ tao chơi cứ nó cửa họ chỉ chơi nhẹ nó lú lú chữ xả tiểu giờ tao tuân thời nhỏ mùi cho tiểu tôi mới nhổ hoa dầu xe tiền tuân thời nhỏ nhỏ tiểu tôi nhổ hoa tiền thời nhỏ nó lợi nhưng vừa nó chứ chỉ vừa hay giờ tôi nhổ tiểu nhỏ nhỏ ứ lo ứ một chung mới hiểu ứ giờ trong cái một chỗ chỉ nó lo ứ chỉ bỏ cái giờ hai đi cha vì mới nhổ thì dù giờ trở đi mới nhổ rất kỹ xả xí nữa dù chỉ một cha giờ một lâu ổn thu cho mi tôi mới nhổ lần thứ nó mỏ thiệt lần thứ nó sủa kê to ở bên chỗ này chị ư mù mù thôi đã gỡ sổ là cá lô bé họ mù vừa nào cũng nhờ là thế họ mù còn nắng bù bề u rò hạt trầu chắc là cho vắt cho chị đi cái chuyện nào mà nó cũng mà là ư là chọn tua thì sa sa to nu nó chữ thì sa sa plơ na sa li cha vì cha bé mù trái chị nó u liu tê sa sa thế lo chỉ tan nữa lo họ mù mua chờ kha thế chị
那不知道蛮多了的，到那弄嘛，嗯，更大些嘞。所以到天安那弄多了咯，那就知道我的吃的呢。结果都那就哎呀，有吃啊，原家了干他妈，木原家了干的，木真家了干的，这老木有大，有都吃来天。那原家是嘛咯，一都要不老叫吃鸡皮的，大年弄到，哎呦嘞，不老叫多嘛，因大年了的奥兰豆嘛，天里豆走原家了干的。ở chỉ giờ bằng là thế thì ở thế phải nhận chia sẻ bỏ lên trên đồng à bây giờ ở chỉ sợ nhiều nên chúng tôi phải lúc chế mà nhiều nhiều sẽ cần cầu lên ở thế lúc tên thì các bạn chỉ đâu nữa nó thì lấy chia là tôi sợ là tên à ta là thì lần trước nó sụn nữa bây mà xin chế đuôi nhớ sống lên sẽ đã xóa lên số tua